Le disparé a mi cuñado en la rodilla durante la recepción de la boda, justo cuando todos alzaban sus copas por el felices para siempre. No fue un arrebato de locura, fue el primer pago de una deuda que mi familia me debía desde hacía años. Mi hermana gritó como si el mundo se hubiera derrumbado, pero en sus ojos vi el reconocimiento. Yo, la soltera patética, acababa de equilibrar la balanza. El sol de Madrid caía a plomo sobre la Plaza Mayor esa tarde de julio, cuando todo comenzó a desmoronarse. Yo, Elena Vargas, de 32 años, caminaba con mi bolso colgado al hombro, sintiendo el peso de las miradas que siempre me seguían en las reuniones familiares. Pobre Elena, todavía sola, decían con esa falsa compasión que apuñala más hondo que una burla directa. Mi hermana Sofía, 3 años mayor, era la joya de la corona, rubia, esbelta, con un prometido que manejaba un imperio inmobiliario en el barrio de Salamanca. Carlos Ruiz, con su sonrisa de tiburón y su traje a medida, era el boleto dorado que nos sacaría de la mediocridad de nuestro barrio obrero en Vallecas. Yo trabajaba como contable en una pequeña firma de abogados, contando monedas ajenas mientras soñaba con un futuro que nunca llegaba. Nuestros padres, emigrantes andaluces que habían luchado por darnos un techo en la capital, siempre habían puesto a Sofía en un pedestal. Ella es la que brilla, decían, mientras yo era la sombra, la que arreglaba las finanzas familiares cuando las deudas de papá por sus apuestas en el hipódromo se acumulaban. Pero esa tarde, todo cambió con una llamada de Sofía. Ven a la fiesta de compromiso en el Palacio de Cibeles. Trae a alguien. Por Dios, no quiero que parezcas la solterona de siempre. Me reí con amargura al colgar. ¿Traer a alguien? Como si los hombres decentes hicieran cola por una mujer como yo, con curvas que no cabían en los vestidos de Zara y una risa que asustaba a los tímidos. Pero entonces recordé a Javier. Lo había conocido 3 meses antes en un café de la Latina, donde yo tomaba mi espresso solo para fingir normalidad. Él era alto, con ojos verdes que parecían leer el alma, y una cicatriz fina en la mandíbula que le daba un aire de novela negra. Hablamos de libros, él adoraba a Pérez Galdós y de la ciudad que nos devoraba vivos. Madrid es como una amante traicionera, dijo, y yo asentí, sintiendo por primera vez que alguien me veía de verdad. No le conté a nadie sobre Javier. ¿Para qué? Mi familia se burlaría, otro perdedor, como tú. Así que lo invité a la fiesta sin más. Y él aceptó con esa calma que me desarmaba. Vestiré mi mejor camisa, prometió. Y yo me creí invencible. Llegamos al Palacio de Cibeles al atardecer, con las fuentes iluminadas y el aroma a jazmín flotando en el aire. Sofía nos recibió en la entrada, radiante en su vestido rojo que gritaba «mírenme». Sus ojos se detuvieron en Javier, y por un segundo, vi un destello de envidia. «¿Este es tú, amigo?», preguntó, con esa sonrisa que ocultaba veneno. «Sí, mi cita», respondí, enlazando mi brazo al suyo. Carlos apareció entonces, con una copa de cava en la mano, y su mirada se clavó en Javier como un cuchillo. El color abandonó su rostro. «Javier López», murmuró, y el mundo se inclinó. No entendí al principio. Javier solo sonrió, estrechando la mano de Carlos con una frialdad que heló el aire. «En carne y hueso, viejo amigo». La fiesta prosiguió, pero el ambiente se cargó de electricidad. Sofía me arrastró a un rincón. «¿De dónde sacaste a ese tipo? Carlos dice que es un fantasma del pasado». Yo me encogí de hombros, disfrutando el desconcierto. «Es solo un hombre que me hace sentir viva», dije, y por primera vez, vi miedo en los ojos de mi hermana perfecta. Esa noche, mientras bailábamos un vals torpe bajo las arañas de cristal, Javier me susurró al oído: «Carlos me debe mucho más que una disculpa». No pregunté más. El gancho ya estaba tendido, y yo,
La soltera ridícula. Acababa de lanzar la caña. Los días siguientes fueron un torbellino. Sofía me bombardeó con mensajes. ¿Quién es él? Porque Carlos no duerme. Papá llamó. Con su acento andaluz ronco, hija. No metas la pata en la boda de tu hermana. Ese Ruiz es nuestro salvavidas. Mamá. Siempre la pacificadora. Me invitó a paella el domingo, pero yo decliné. Estaba cansada de ser la muleta emocional, la que absorbía las burlas mientras Sofía planeaba su luna de miel en Ibiza. Javier y yo nos veíamos en secreto, paseos por el Retiro, donde él me contaba historias de su juventud en Sevilla, de un negocio inmobiliario que se fue al traste por traiciones. La gente como Carlos, decía, se come a los débiles y escupe los huesos. Yo lo escuchaba, hipnotizada, sintiendo que por fin alguien me validaba. Una noche, en su apartamento en Malasaña, un loft desordenado con libros apilados y vistas a la Gran Vía, me confesó, te elegí porque vi en ti el fuego que yo perdí. Nos besamos bajo la luz de neón, y por un momento, olvidé el veneno de mi familia. Pero el veneno siempre regresa. Una semana antes de la boda, Sofía irrumpió en mi oficina con lágrimas en los ojos. Elena, por favor, habla con tú. Lo que sea. Carlos dice que Javier arruinó su vida hace 10 años. Algo con un proyecto en la costa. Me quedé helada. ¿Y qué esperas que haga? Que lo eche de mi vida por tus trames. Ella sollozó, eres mi hermana. Ayúdame. Por primera vez, vi la grieta en su armadura. No era envidia. Era miedo a perderlo todo. La abracé, pero en mi mente, las piezas encajaban. Javier no era un capricho, era una bomba de relojería. Decidí investigar. Usé mis habilidades contables para hurgar en registros públicos. Descubrí que Javier López había sido socio de Carlos en una promotora en la Costa del Sol. Un escándalo. Carlos había falsificado documentos, dejando a Javier en la ruina, con deudas que lo obligaron a vender su casa familiar. Traición, murmuró Javier cuando se lo conté, bebiendo whisky en un bar de Chueca. Me quitó todo, mi negocio, mi dignidad. Sus ojos se oscurecieron, y yo sentí un escalofrío de placer culpable. ¿Y ahora qué? Pregunté. Él sonrió, ahora. Tú decides si quieres ser parte del juego. Acepté. No por él, sino por mí. Por todas las navidades donde Sofía recibía joyas y yo, un jersey deshilachado. Por las cenas donde mamá decía, si fueras más como tu hermana. La boda sería el escenario perfecto. Invité a Javier como mi acompañante oficial, ignorando las súplicas de Sofía. Verás, le dije a él. Madrid es testigo de muchas caídas. La víspera de la boda, en la Catedral de la Almudena, ensayamos el cortejo. Carlos me evitó toda la noche, pero Javier charló con los invitados como un lobo entre ovejas. Un tío mío, borracho de sangría, me susurró, ese tu amigo parece peligroso, niña. Reí. Lo es, respondí, y el destino selló su pacto. La mañana de la boda amaneció con un sol implacable, como si el cielo de Madrid conspirara para iluminar cada mentira. Me vestí en mi pequeño piso de Usera, frente al espejo agrietado, ajustando el vestido azul que Sofía había elegido para mí, algo discreto. Elena, no queremos robarte el protagonismo. Ironía deliciosa. Javier llegó puntual, en un coche alquilado que olía a cuero nuevo, y me miró como si fuera la única mujer en el mundo. Hoy, dijo, terminamos lo pendiente. Llegamos a la catedral con el bullicio de los flashis de los fotógrafos. La alta sociedad madrileña desfilaba, empresarios de la movida residual, actrices de telenovelas con labios hinchados de botox. Sofía, en su vestido de encaje importado de París, era una visión etérea. Me abrazó con fuerza, gracias por venir. Sé que las cosas han sido tensas.
Su perfume caro me asfixió. Todo por ti, hermana. Mentí, besándola en la mejilla. La ceremonia fue un borrón de salmos y votos. Carlos, pálido bajo su smoking, juró amor eterno, mientras sus ojos buscaban a Javier en la pew trasera. Yo me senté al lado de mamá, quien me apretó la mano. Mira qué feliz está tu hermana. Ojalá tú. La interrumpí. Ya llegará. Mamá. Pero en mi bolsillo. El móvil vibraba con un mensaje de Javier. Listo para el acto 2. La recepción en el Hotel Ritz fue un festín de opulencia. Caviar beluga. Jamón ibérico cortado al hacha. Orquesta tocando boleros. Bailé con primos lejanos. Soportando chistes sobre mi soltería. Elena. ¿Cuándo te casas tú? ¿Con el contador? Reía. Pero mi mente era un torbellino. Javier se movía como un fantasma, saludando a viejos conocidos de Carlos con sonrisas que no llegaban a los ojos. En un momento, los vi en un balcón, Carlos suplicando. Javier impasible. Por favor, no lo digas. Sofía no lo sabe. No supe qué no decir, pero el hambre de saber me devoraba. Me escabullí al baño, donde Sofía me encontró, con el maquillaje corrido. Elena, ayúdame. Carlos está histérico por tu cita. ¿Quién demonios es ese hombre? Dudé, pero el rencor habló por mí, alguien que Carlos jodió hace años. Y ahora, viene a cobrar. Sus ojos se agrandaron. Eres una egoísta. Esto es mi boda. La abofeteé. Un golpe seco que resonó en el mármol. Tu boda. ¿Y yo qué? La sombra que paga tus deudas. Corrió hacia la sala. Y yo la seguí, con el corazón latiendo como un tambor flamenco. La multitud se había congregado alrededor de la mesa principal, donde Javier sostenía un micrófono improvisado. Señoras y señores, dijo con voz grave, antes de que brinden por este nuevo capítulo, permítanme recordar uno viejo. Carlos se levantó. Basta. Esto es ridículo. Pero Javier continuó. Hace 10 años. Carlos Ruiz traicionó a su socio y yo, falsificando contratos en un proyecto en Marbella. Me dejó en la calle, con mi familia destrozada. Hoy, no vengo por venganza. Vengo por justicia. El silencio fue ensordecedor. Sofía se tambaleó. Es verdad. Carlos balbuceó. Amor. Es complicado. Pero Javier no había terminado. Sacó un sobre del bolsillo. Documentos. Grabaciones. Todo aquí. La multitud murmuraba. Teléfonos grabando. Mamá gritó. Elena. Detén esto. Pero yo no podía. Era como ver un incendio que yo misma había prendido. Sofía se derrumbó en una silla, sollozando. Carlos intentó huir, pero Javier lo interceptó. No tan rápido. En el forcejeo, Carlos tropezó con una mesa, y un cuchillo de carne de la estación de filetes cayó al suelo. No sé qué me poseyó, quizás el eco de todas las burlas, o el fuego que Javier había encendido en mí. Agarré el cuchillo y lo clavé en su rodilla, un tajo preciso que lo hizo aullar. Por cada risa que me costó. Sí sé. La sangre salpicó el suelo de mármol. Y el caos estalló, gritos. Sirenas lejanas. Flechas cegadores. Me arrestaron allí mismo, con las manos esposadas y el vestido manchado. Sofía me miró desde el suelo. Traicionada, hermana. ¿Por qué? Javier desapareció en la multitud. Su misión cumplida. En la comisaría de Sol. Mientras me tomaban huellas, sentí una euforia negra. No era solo venganza, era liberación. Pero entonces, el inspector me mostró una foto en su tablet. Javier, sonriendo en un yate en Marbella, con una mujer que reconocí al instante. Mi madre. Joven, radiante, embarazada. El mundo se inclinó de nuevo. Javier era. La celda olía a desinfectante rancio y a sueños rotos. Un cubículo gris en la comisaría central de Madrid que me recordaba las novelas de Vázquez Montalbán.
Pasé la noche allí, esposada a una silla durante el interrogatorio. Mientras el inspector Morales, un hombre canoso con bigote de guardia civil, me lanzaba preguntas como dardos. ¿Por qué apuñalaste a Ruiz? ¿Fue por celos? ¿Drogas? Negaba con la cabeza, riendo histéricamente. ¿Celos de qué? De una boda que me humillaba desde el principio. Él garabateaba en su libreta, incrédulo. Tu familia dice que eras la soltera resentida. ¿Es eso? Resentida. La palabra me quemaba. Sí, lo era. Pero no por falta de hombre, por años de ser invisible. Llamaron a mi abogado de oficio, un chaval nervioso llamado Pablo que prometió reducir cargos a lesiones menores. Fianza, 20.000 euros. ¿De dónde sacó eso? Gemí. De tu familia, sugirió. Y yo solté una carcajada amarga. ¿Sofía? Papá. ¿Qué apostaba el dinero de la pensión? No. Pero entonces, un guardia anunció una visita, Javier. Entró con traje impecable, como si no acabara de detonar una bomba social. Elena, dijo, sentándose al otro lado del cristal. Lo siento. Sus ojos, esos ojos verdes que me habían seducido, ahora parecían pozos de culpa. ¿Lo sientes? Me metiste en esto. ¿Y esa foto? Mi madre. Él suspiró, presionando la frente contra el vidrio. Su llama Isabel. Era mi prometida, antes de Carlos. Él no solo me robó el negocio, me robó la vida. Tu madre quedó embarazada de mí, Elena. Tú eres mi hija. El aire se espesó, como humo de un incendio forestal en Guadalajara. ¿Hija? ¿Por qué no me dijiste? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Quería protegerte. Cuando Carlos la sedujo, la dejó con deudas y un bebé en camino. Te crió sola hasta que conoció a tu padre, ese borracho andaluz. Yo estuve en la sombra, reconstruyendo, esperando el momento. Extendió una mano contra el vidrio. Esto era para él, no para ti. Pero te usé, y lo lamento. Usada. Otra vez. Salí bajo fianza esa madrugada. Javier pagó, por supuesto. Y el sol naciente sobre la Puerta del Sol me cegó como una bofetada. Tomé un taxi a casa de mis padres en Vallecas, donde el barrio despertaba con el olor a churros y el rugido de los autobuses. Mamá abrió la puerta. Ojerosos los ojos, hija. ¿Qué has hecho? La empujé adentro. Dime la verdad. Javier es mi padre. Se derrumbó en la cocina, entre fotos de familia enmarcadas donde yo siempre era la de atrás. Sí, confesó, sirviendo café tembloroso. Lo conocí en Sevilla. Éramos jóvenes, soñadores. Carlos lo destruyó todo, el negocio. Nuestro amor. Me dejó con 20 años y tú en la barriga. Tu padre fue un salvavidas, pero nunca te quiso como hijo. Lágrimas surcaban su rostro arrugado. ¿Por qué no me dijiste? Por vergüenza. Por protegerte de ese dolor. Papá entró entonces. Con resaca de la noche anterior, locura, apuñalaste al hombre que nos iba a salvar. Lo enfrenté. ¿Salvarnos? Él es un ladrón. Golpeó la mesa, y tú una asesina. Sofía está destrozada. El escándalo en todos los periódicos. Efectivamente. Mi móvil explotaba. Hermanastra ataca en boda millonaria. Venganza familiar en el Ritz. Sofía había cancelado la luna de miel. Carlos, hospitalizado, demandaba cargos. Fui a verla al hospital Gregorio Marañón, donde yacía con la pierna escayolada. Entra. Gruñó desde la cama, rodeado de flores mustias. Sofía estaba allí, con el anillo quitado, los ojos hinchados. Traidores, los dos, espetó ella. Carlos me mintió sobre todo. ¿Y tú? ¿Por qué me hiciste esto? Me senté al borde de la cama, el peso de la verdad aplastándome. ¿Por qué me odiabas? Me llamabas soltera patética, mientras robabas mi vida.
Carlos rió con dolor. Tu padre Javier es un mentiroso. Él falsificó primero. Yo solo me defendí. Duda. Semilla de duda. Salí del hospital con la cabeza zumbando. Y llamé a Javier. Encuéntrame en el retiro. Nos sentamos en un banco bajo los cipreses, donde los patos nadaban indiferentes. Muéstrame la verdad, exigí. Sacó un USB, grabaciones, emails. Carlos había orquestado todo, sobornos a funcionarios, documentos falsos para culpar a Javier. Mira, dijo, reproduciendo una cinta donde Carlos reía, López caerá, y yo me quedo con la costa. Mi rabia renació, pero teñida de algo nuevo, miedo. ¿Y ahora? La policía. Javier negó, no confío en ellos. Carlos tiene amigos en alto. Necesitamos un plan B. Propuso chantaje, filtrar todo a la prensa, arruinar su reputación. Asentí, pero en mi interior, el lazo con mi padre se tensaba como una cuerda floja. Esa noche, sola en mi piso, busqué en cajones viejos fotos de infancia donde mamá me cargaba, y una carta sin abrir, fechada en mi nacimiento. Para cuando crezcas, decía. La abrí, Elena. Tu padre verdadero te ama desde la distancia. No lo busques, él te encontrará. Lágrimas. Traición en capas. Al día siguiente, Sofía me llamó, necesito verte. Sin drames. Quedamos en un café de la Latina, el mismo donde conocí a Javier. Estaba demacrada. Sin maquillaje, Carlos me suplicó perdón. Dice que Javier es el villano. Le mostré el USB. Mira tú misma. Reprodujimos la cinta en su móvil, su rostro se contorsionó en horror. Dios. ¿Por qué no me lo dijo? Porque te quería en la ignorancia, como a todos. Nos abrazamos, hermanas rotas, y por un segundo, vi la niña que jugaba conmigo en el patio de Vallecas. Pero el perdón es frágil. Carlos salió del hospital cojeando, y su primera llamada fue a un abogado, la demandaré por intento de asesinato. Mi vida se deshilachaba, despido en el trabajo por escándalo público. Papá me echó de casa, eres una vergüenza. Mamá me dio un sobre con ahorros, huye, hija. Reconstruye. Javier me ofreció refugio en su loft, somos familia ahora. Acepté, pero el sueño me traicionaba con pesadillas, sangre en el Ritz, risas de fantasmas. La venganza, pensé, era un fuego que quema al que lo enciende. Las semanas siguientes fueron un laberinto de sombras en Madrid, donde cada esquina parecía susurrar mi nombre con acusación. Me mudé al loft de Javier en Malasaña, un espacio que ahora olía a incienso y a secretos no dichos. Él trabajaba de consultor freelance arreglando lo que otros rompen, y yo pasaba días frente a la laptop, investigando a Carlos. Descubrí más, no solo el fraude en Marbella, había deudas ocultas, amantes en Barcelona, un yate comprado con dinero sucio. Es un imperio de arena, me dijo Javier una noche, mientras compartíamos tapas en un mesón cercano. Tocamos una columna, y cae todo. Pero el toque era peligroso. Recibí una citación judicial. Carlos demandaba 500.000 euros por daños. Sofía, dividida, me envió un mensaje, no lo apoyaré, pero por favor, no lo destruyas más. Tengo miedo. Miedo. La palabra que yo había ignorado por años. Llamé a mamá, dime todo sobre él. Horas de confesiones telefónicas, como Javier la salvó de la pobreza inicial, como Carlos la sedujo con promesas de lujo, como mintió sobre el aborto que nunca tuvo, yo era ese aborto fallido en sus planes. El rencor se transformaba en algo más oscuro, una obsesión. Javier y yo planeamos el siguiente golpe, una filtración anónima a El País, con pruebas irrefutables. Será limpio, aseguró. Pero esa noche, mientras dormía en su sofá, soñé con Sofía niña, compartiendo helado en la feria de San Isidro.
Desperté sudando. ¿Estaba destruyendo a mi familia por un padre fantasma? Al amanecer, Javier me encontró llorando. Duda es normal, dijo, abrazándome por primera vez como padre. Pero la justicia no espera. Fuimos a un cibercafé en Gran Vía, subiendo los archivos a un sitio oscuro. Horas después, las redes explotaron, escándalo Ruiz, tweets virales, portadas digitales. Carlos llamó a Sofía en pánico, ella me reenvió el audio, tu hermana loca y su amante me arruinan. No es mi amante, corrigió ella, es mi familia. Clic. Colgó. Sofía vino al loft esa tarde, con una maleta. Me separó. Pero necesito tu ayuda para salir de esto. La abracé. El primer abrazo genuino en años. Juntas, prometí. Pasamos la noche hablando de nuestras infancias robadas, de cómo Carlos la manipuló con regalos, de mi soltería no como fracaso, sino como armadura. Te envidiaba, confesó. Tú eras libre. Libre. La palabra me liberó un poco. Pero la libertad tiene precio. Papá irrumpió al día siguiente. Ebrio, has destruido todo. El barrio habla. No puedo ni entrar al bar. Lo enfrenté. Tú me ignoraste siempre, apostando mientras mamá criaba solas. Golpeó la pared porque eras la bastarda. Silencio. Javier entró. Basta. Soy yo el padre. Papá rió. Mentiras. Isabel me lo juró. Mamá llegó entonces. Alertada, es verdad, Antonio. Lo siento. El colapso fue total, gritos, platos rotos, papá huyendo a la calle. La policía allanó el loft esa noche, sospecha de extorsión. Javier fue detenido, yo, interrogada de nuevo. Morales, el inspector, me miró con lástima, señorita Vargas. Esto es una venganza familiar. Termine antes de que alguien muera de verdad. Solo. En la celda. Recordé la carta de mamá, no lo busques. Demasiado tarde. Sofía pagó mi fianza esta vez. No te abandono, dijo en el taxi de vuelta. Pero en su móvil, vi un mensaje de Carlos, ayúdame, o te llevo conmigo al infierno. Ella lo borró, pero el veneno persistía. Dime, pregunté, ¿lo amas aún? Lágrimas, no sé. Me dio estatus. Pero tú eres sangre. Decidimos confrontar a Carlos en su ático en Salamanca. Llegamos al anochecer, con el skyline de Madrid parpadeando como testigo. Él abrió la puerta cojeando, con una pistola en la mano ilegal. Pero para él, todo lo era. Vengan a rematarme, escupió. Sofía tembló, solo quiero el divorcio limpio. Él rió, sin dinero. Todo mío. Javier, liberado bajo fianza. Apareció entonces, no, Ruiz. Todo nuestro. El enfrentamiento fue un torbellino, acusaciones, confesiones. Carlos admitió, Javier, tú eras débil. Yo solo tomé lo mío. Javier lo empujó, mi hija, mi vida. En la lucha, la pistola cayó. La agarré yo, apuntando. Por mamá. Por Sofía. ¿Por mí? El clic del gatillo resonó, pero no disparé. Lo tiré al suelo, no soy como tú. Salimos. Pero el twist llegó en el ascensor, Sofía susurró, Elena, hay algo que no sabes. Carlos. Es tu padrastro de verdad. Pero Javier. Él mintió sobre el fraude. Fue al revés. El mundo se fracturó. El ascensor descendía como un ataúd lento. Y las palabras de Sofía me golpeaban como puñetazos en el estómago. ¿Qué quieres decir? Balbuceé, aferrándome a la barandilla. Ella evitó mis ojos, el espejo reflejando su culpa. Carlos me lo contó todo, antes de que lo filtraras. Javier inició el fraude en Marbella, sobornos, evasión. Carlos lo descubrió y lo delató, pero para salvar su piel, falsificó lo contrario. Tú, padre, huyó.
dejando a mamá con las deudas. El din del ascensor abrió puertas al infierno. Corrí a la calle. El tráfico de Castellana rugiendo indiferente. Llamé a Javier, mientes. ¿Por qué? Voz calmada, ven al retiro. Hablemos. Corrí. Tacones rompiéndose en las aceras. El corazón un caballo desbocado. Lo encontré en nuestro banco, fumando un cigarro con filtro. La cicatriz en su mandíbula, ahora un recordatorio de traiciones pasadas. Siéntate, Elena. Lo hice, temblando. Dime la verdad. Exhaló humo, sí. Empecé el fraude. Era joven, ambicioso. Quería darte un futuro. Pero Carlos me traicionó. Me delató a Haciende. Perdí todo. Y él se quedó con la compañía. Tu madre. La perdí por eso. ¿Por qué no me dijiste? Porque la venganza era más dulce con medias verdades. Quería que lo odiaras como yo. Lágrimas ardientes, me usaste, a tu hija. Se arrodilló, te amo. Pero el odio me consumió. Carlos no es el monstruo, lo soy yo. El twist me destrozó, mi venganza. Construida en mentiras. Corrí de nuevo. A casa de mamá en Vallecas. Ella abrió. Alarmada, hija. ¿Qué pasa? Javier. Él es el ladrón. Colapsé en sus brazos, confesando todo. Lo sabía, murmuró. Pero lo amaba. Por eso te escondí. Papá entró. Sobrio por primera vez, yo también lo supe. Te crié como mía porque eras inocente. Abrazo familiar. Frágil como cristal de Bohemia. Sofía llegó esa noche, con papeles de divorcio. Carlos se declara culpable. Retira la demanda. Alivio mezclado con náusea. Pero Javier. ¿Qué hacemos? Ella, déjalo ir. Como yo con Carlos. Llamamos a la policía, delación anónima sobre el fraude original. Javier fue arrestado al amanecer. Su loft allanado. En la comisaría. Morales me miró, bien hecho. Vargas. Justicia real. Pero la justicia duele. Sofía y yo nos mudamos juntas a un piso en Chamberí. Reconstruyendo con trabajos precarios, ella en marketing. Yo en auditoría freelance. Papá dejó las apuestas. Uniéndose a Alcohólicos Anónimos, mamá sonrió más. Las burlas del pasado se convirtieron en anécdotas. Recuerda cuando Elena apuñaló al yerno. Reíamos, pero con cicatrices. Un año después, en una cena en el templo de Devot, Javier salió en libertad condicional. Vino solo. Envejecido, perdónenme. Lo miré, eres mi padre, pero no mi héroe. Se fue, pero dejó una carta, la venganza me quitó todo. Ama sin ella. La quemé en el Nilo Artificial. Cenizas flotando como absolución. Sin embargo, el clímax latente estalló una noche de tormenta. Carlos, arruinado, apareció en nuestra puerta, Sofía. Dame otra chance. Ella lo enfrentó, fuera. Pero él sacó un revólver, o dinero. O todos pagan. Lucha en el pasillo, yo lo empujé. Él disparó al techo. Sofía gritó. Y en el caos. Lo derribé con una lámpara. Policía llegó. Él. Arrestado por intento de homicidio. En el hospital. Sofía me tomó la mano, gracias. Eres mi salvadora. No, somos supervivientes. Madrid sanaba con el otoño. Hojas doradas cubriendo las plazas como un manto de perdón tardío. 2 años después del caos del Ritz. Mi vida era un tapiz remendado. Sofía y yo compartíamos risas en cocinas improvisadas, planeando viajes a Sevilla que nunca hacíamos. Ella conoció a un profesor de literatura, tímido pero genuino, yo. A un barista en Lavapiés que me hacía cafés con sonrisas, no promesas. Soltera por elección. Bromeaba. Y por primera vez, lo creía. Papá se redimió en pequeños gestos, domingos de paella sin alcohol. Historias de Andalucía sin amargura. Mamá,
con Javier en visitas esporádicas, ahora un hombre roto. Trabajando en una librería de segunda mano. Encontró paz en jardinería, rosales en el balcón que florecían contra todo pronóstico. La familia no es perfecta, decía, pero es nuestra. Carlos cumplió 2 años en la cárcel de Soto del Real. Su imperio desmantelado en subastas judiciales. Salió cambiado, flaco, con muletas permanentes por la rodilla. Nos escribió a Sofía, perdóname. Fui un cobarde. Ella lo quemó, pero guardó las cenizas metafóricas en un cajón. Algún día, me dijo, pero no hoy. La verdadera catarsis llegó en una feria de Vallecas, con churros y flamenco resonando en las calles. Javier apareció, con una guitarra vieja para ti, Elena. Tocó un fandango melancólico, letras de pérdida y redención. Baile, lágrimas mezcladas con sudor, sintiendo el ritmo de la sangre compartida. No te odio, le dije después. Pero elige mejor la próxima vez. Él asintió, lo haré. Por ti. Sofía y yo, en el retiro esa primavera, lanzamos pétalos al estanque por las hermanas que fuimos, y las que somos. El viento los llevó, como secretos liberados. Madrid, testigo impasible, brillaba bajo el sol, no ámbar, sino luminoso, prometiendo segundas chensas. Pero en las noches solitarias, el eco persistía. ¿Fue venganza o justicia? ¿Traición o amor torcido? No importaba. Había pagado el precio carne, sangre, mentiras y emergido forjada en fuego. La soltera que una vez burlaron ahora caminaba erguida, con cicatrices como medallas. Y si el pasado llamaba, respondería no con cuchillos, sino con silencio ensordecedor. Fin.